3, 4. Hay 3, 4, como si fuera 3. En lugar de 1, 2, 3 es 3, 1, 2, 3, 4. Estamos aquí en la Expo Soundcheck, amigos. Estoy aquí con mi querido Benji. Otra vez. ¿Qué onda, amigos? ¿Cómo están? ¿Qué onda, amigos? Secretos del Shred. ¿Qué onda, amigos? ¿Cómo están? Estoy aquí con Benji. Ya estamos acá en la Expo Soundcheck. Y pues vamos a darnos un rol, a ver qué nos encontramos, qué conclusiones llegamos después de ver todas las salas. Y pues acompáñenos, vamos a darnos un rol. ¿Cómo te llamas? Me llamo Francisco Montaño. Ok, ¿cuántos años tienes, Francisco? 16. 16 años. ¿A qué edad empezaste? Empecé a los, si no me equivoco, a los 12 o a los 13 más o menos. ¿Y con qué empezaste a darle la guitarra? Pues fue muy extraño porque no me gustaba ni el rock ni el jazz, nada, no escuchaba música. En sí fue porque no tenía nada que hacer en las tardes y pues, como luego pasa a veces, llegué a la academia, estaban ahí la música, la batería, las guitarras y dije, oye mamá, quiero ir a ver qué hay ahí. Entré y se fue dando poco a poco ahí. ¿Cuántas horas aproximadamente le das a tu instrumento? No sabría decirte, es que tengo contadas, a veces 5, a veces 6, o a veces nada más 2, un ratito, pero... Claro, pero o sea, sí es un tiempo llego a considerable. llegar a tocar bastante, sí. ¿Tú más o menos qué es lo que practicas? Lo que más practico es el tempo, a la velocidad, y también practico mucho el sentido melódico, como son los bends, el vibrato, los Improvisación. slides. Improvisación, me encanta improvisar, es algo que a mí me gusta improvisar jazz, blues, rock, y es algo que también me encanta practicar porque creo que se abre más la mente en ese sentido. Claro. ¿Eres aquí del DF? No, soy de Córdoba, de Veracruz. Wow, saludos a nuestros amigos de Veracruz. ¿Y cómo te podemos encontrar en YouTube? En YouTube como Francisco Montaño, también en Facebook, Francisco Montaño. Vamos a seguir tu carrera de cerca, mi querido. Muchas gracias. ¿Vale? Cuídate mucho. ¿Cuál es el punto del NAMM? Es más común en el NAMM que la gente vaya a hacer vinculación. Es decir, que lleguen con una tarjeta, lleguen con un disco, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Me llamo David y este es mi proyecto y ver qué podemos hacer juntos. Entre bandas, entre músicos, entre marcas. Aquí yo vi a muy poca gente haciendo eso, cuando creo que también el rollo es romper esa barrera y empezar a negociar más. ¿En qué punto podrías tú estar seguro de que puedes llegar y decir merezco un patrocinio tuyo? O sea, ¿en qué momento tú como banda, como artista, puedes sentirte con el derecho de hacer eso? Lo primero que yo creo que tienes que tener en mente que es tú qué vas a dar. Creo que cuando tienes la capacidad de darte cuenta de que tienes algo que puedas intercambiar, cuando tienes gente que te voltea a ver, gente a la que le quieres vender, porque es eso, o sea, lo que quieren las marcas es que seas un vendedor. Y lo dijo Dave Olea ahorita, necesitas tú ponerte en el plan del vendedor, es el retorno de inversión. Creo que a los músicos nos hace falta como esta visión empresarial. Yo siempre he pensado que la música es una balanza muy débil entre arte y negocio. Tienes que encontrar justamente el punto medio. El punto medio. ¿Qué pedo, güey? No sé, güey. Bienvenido a mi mundo. Secretos del Shred.